Y Aruba tin hopi talento, pero masha poco ta esnan cu ta dicidi di tuma un paso mas leu den nan talento y continua pa logra nan soño. Nos a topa cu un hoben di San Nicolas cu awe ta gradua na un scol prestigioso na Indiana y ta cla pa continua pa haya su diploma di Masters. Un storia cu por sirbi pa inspira otronan cu kisas tin duda cu nan tambe lo por. Nos ta conta bo di un pianista yama Jamal Baptist. Despues di a termina su estudio na Colegio Arubano a dicidi di tuma un paso den e direccion cu el a sinti cu e ta yama p'e. Su talento, manera nos a menciona, ta toca piano. Fe fuente un dimension nobo cu ta habri, bida cu ta bria cu su rayonan ferviente. Fuente ilumina mi, fuente ta guia mi, fuente inspira mi, pasado transcendente. Fuente t'e comienzo, fuente t'e caminda, fuente ta e forza. El a aplica den e division di Jazz na Indiana University Jacobs School of Music, e di dos mihor skol di músika na Merka. Jamal, despues di a kai den un selekshon hopi strikto, a risibí e oportunidat pa kontinuá su meta i asina hasi su soño bira un realidat. Awe Jamal ta graduá pero ta sigui ku su estudio. Mi a kaba haña mi diploma den Jazz Studies, anto ora mi kaba mi siguiente diploma mi kier bin bek Aruba i yuda den e desaroyo di musika kinana. Mi meta ta pa fuse, anto fuse ke men pa blend, pa mix e traditionsnan di musika Arubiano, wals, tumba i etcetera ku ku e elementonan di jazz i jazz improvisation. Ya, dus esei ta mi meta of un un di mi metanan tambe. And yes, I would definitely wanna come back and contribute here in Aruba cause it's just it's only right that I come back, you know, cause there's I've learned so much and not sharing what I've been learned out here and not coming back to help would only be selfish and cause when I was growing up, I mean I'm talking about before I got involved with these professors like Carlos, Mr. Johnny, Mr. Van Jansen, Delbert, and everyone else, I just studied on my own and I never knew about them until I was 15 or 16 years old. So, and they helped me out a lot. So I would want to come back and assist them in that development process to just help because you don't know how many students are trying to get involved in music, but they probably don't know anyone or they don't they don't know where to find the people. So yeah, I mean every bit helps. So I wanna I wanna contribute to that as well. Aruba conoce hopi talento y Jamal ta reconoce esaki tambe. Kinan nos tin talento, asina hopi talento. E cos cu mi a ripara di mi añanan na Merca ta door cu nos tin una historia den musica asina rico, bijvoorbeeld nos hende kinan nos por toca salsa, nos por toca merengue, nos por toca calypso, vallenato, cumbia, zouk, reggae, tur cos. Anto door cu nos tin e background den e musica ey nos por fuse nan anto anto nos por adapta den cualkier situacion. Pasobra por ehempel na Merca ora artistanan grandi bin di salsa of di Brasil semper nan ta puntra mi si ami por toca pa nan. Anto anto e tabata añanan ku mi a ripará ku mi por adap mi mes na kualkier situashon. Anto segun mi e ultimo dos dos lunanan a bin un músiko di di Rusia. Anto el a puntra mi si mi por a toka samba i Afro-Cuban. Ese lugar mi a wak i mi si. Anto el a puntra mi dikon mi por a adaptá mi mes asina bon. Anto mi bisa el dor esei ta pasobra na Aruba nos tin asina hopi diversity ku. pone tur hende na Aruba bira bon musico. Y, manera nos a bisa, nos isla ta chikito, pero nos ta rico na talentonan cu ta briya constantemente. Jamal sigur ta uno. Nos a puntr'e ki conseho e por tin p'e otro hobennan cu kisas no sa si nan tambe lo por. Si ami por echt conseha e musiconan young, ami lo bisa nan djis studia hopi y sigui lucha pa bo metanan, pasobra si ami por make it, tur hende por make it. Don't stop believing in yourself, keep doing, keep practicing, because there, as Arubans, we have talent, hands down we have, and if people see what we're capable of, they will come for us, they would ask for us. So don't stop, because I mean, I never thought I would have made it, but I did, and you know what? I'm from Aruba, I grew up in San Nicolas, and I went to Colegio Arubano, so I'm no different than any other young musician here in Aruba. So if I can do it, you can do it as well. Just keep studying, stay focused, get good grades in high school, in school, graduate so that you won't have any issues with that, and just be a wonderful person, and demonstrate the Aruban environment, and you'll be fine. Jamal ta splica cu e hobennan local mester realisa y aprovecha e oportunidad cu nos isla ta ofrece. Nos cultura ta rico na diferente tipo di musica y cu influencia unico aki cu ta na nos alcance, mester por haci uso di dje. Un otro punto importante ta keda pa caba scol y asina tin un base fuerte pa continua. Y ta keda reitera: no give up. Nunca bo no sa ki dia abo lo tin oportunidad di briya.